Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр-пӗрне илтме тата ӑнланма вӗрентӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫул ҫитмен ҫамрӑксен хутшӑнмалли территори центрӗ уҫӑлчӗ. 22 регионтан 93 предприяти Чӑваш Ен тӗп хулинче Ҫӗрулми 2023 курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ ҫӗршыв шайӗнче палӑрнӑ. Мария Данилова Раҫҫейри пултаруллӑ ҫамрӑксем конкурсра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫамрӑк ӑрӑва та тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарма ҫул ҫитмен ҫамрӑксен хутшӑнмалли территори центрӗ уҫӑлчӗ. Уява Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксен хутшӑнмалли территори центрта ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Телестуди, медиакласс, психологи тренингӗсене ирттермелли пӳлӗмсем. Уроксем хыҫҫӑн яш-кӗрӗм пушӑ вӑхӑта кунта ирттерет. Паянхи кун куратпӑр ӗнтӗ, ҫак ҫитӗнсе пыракан ӑру час-часах хӑйсемпе пӗр-пӗринпе калаҫма пӗлменнипе, ытларах интернетра тата соцсетьсенче ларнипе тӗрлӗ енлӗ чунра йывӑрлӑх тата хӑйсене ӑнланманнине туйнипе йывӑр пурнӑҫ саманчӗсене пурӑнса ирттерет. Ҫакӑн пек площадкӑсенче вӗсем хӑйсем пӗр-пӗринпе калаҫса пурнӑҫ тӗрлӗ енлӗхне ман шутпа чӑн малтанах туйса илет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫул ҫитмен ҫамрӑксен ӗҫ-хӗлӗпе, шухӑш-кӑмӑлӗпе паллашрӗ. Пултаруллӑ каччӑпа хӗрсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Ҫамрӑксене аталанма майсем татах та пулӗҫ, терӗ регион ертӳҫи. Эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек центрсене ытти муниципаллӑ образецсенче уҫӑпӑр. Мӗншӗн тесессӗн паян эпир куратпӑр ӗнтӗ пирӗн модельлӗ библиотекӑсем питӗ лайӑх пространствӑсем пулса тӑнӑ. Ҫавӑнта ӗнтӗ ҫак ҫитӗнсе пыракан ӑрупа ӗҫлемелли мелсене паянхи кун питӗ ҫӑмӑллӑн пурнӑҫа кӗртме пулать. Ҫак Ҫӗн Шупашкарти центрӗ вара ҫак муниципалитетсенче ӗҫлекенсене валли вӗрентсе пыракан центр пулса тӑма пултарӗ. Эпир ҫак ӗҫе ҫакӑн пек йӗркелесшӗн. Ҫамрӑксене воспитани парассипе республика кӑтартуллӑ ӗҫленине палӑртмалла. Калӑпӑр, 2022-мӗш ҫулта Чӑваш Ен Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствин конкурсӗнче ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлемелли программа хатӗрлесе пилотлӑ 14 регион шутне кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Шупашкара Раҫҫейри сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсен профсоюз председателӗ Анатолий Домников килчӗ. Вӑл регионти профсоюз организацийӗсен ертӳҫисемпе сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенчи социаллӑ ӗҫтешлӗх, право, экономика, ӗҫ сыхлавӗн ыйтӑвӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи профсоюз хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Профсоюз организацийӗсем тивӗҫлӗ ӗҫ условийӗсем тӑвас, халӑха ӗҫсӗрлӗхрен хӳтӗлес, социаллӑ танмарлӑх шайне чакарас енӗпе питӗ нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем ӗҫлекенсене хумхантаракан чылай ыйтӑва татса пама хутшӑнаҫҫӗ, ҫынсен канӑвне те йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче канашлӑва пухӑннисем сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче вӑй хуракансен шалӑвне ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗршыв правительстви кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен медицина тытӑмӗнче пӗрремӗш звенора ӗҫлекенсене тӗрев пама йышӑннӑ. Ҫӑмӑллӑх специалистсене регионсенче ялта юлма та пулӑшӗ. Социаллӑ ӗҫтешлӗх профсоюзсен аталанӑвӗн ӗҫ ҫыннин саккунлӑ интересӗсене тата прависене хӳтӗлекен мелсенчен пӗри, палӑртрӗҫ профсоюз хастарӗсем. Пирӗн республикӑра социаллӑ ӗҫтешлӗх ҫӳллӗ шайра. Хальхи вӑхӑтра профсоюзсем влаҫ органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ обществӑри социаллӑ тӑнӑҫлӑха сыхласа хӑварма, ҫӗршыв аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшать. Региона килнӗ хӑнасем Чӑваш Енри профсоюз ӗҫне пысӑк хак пачӗҫ. Унта вӑй хуракансен шучӗ ҫулсерен хушӑнать, ҫавна май ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те ӳсет. Профсоюз хастарӗсем ӗҫлӗ тӗлпулура ытти ҫивӗч ыйтӑва та хускатрӗҫ. Пухнӑ пӗлӳ кулленхи ӗҫре усӑ курма пулӑшӗ те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ ҫӗршыв шайӗнче палӑрнӑ. Сӑмах Акциновсем ячӗллӗ улттӑмӗш ӳнер шкулӗнче вӗренекен Мария Данилова пирки пырать. Вӑл Раҫҫейри пултаруллӑ ҫамрӑксем конкурсра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Акциновсем ячӗллӗ улттӑмӗш ӳнер шкулӗнче 5 ҫул вӗренмелле. 11 ҫулта чухне Мария Данилова ҫак пӗлӳ ҫуртне пӗрремӗш класа килнӗ. Халӗ вӑл пиллӗкмӗшӗнче ӑс пухать. Кӑҫал вӑл ӳнер шкулӗнчен вӗренсе тухать. Вӑл вӗренме питӗ лайӑх вӗренет. Хӑйӗн ӗҫӗсене чи пултаруллӑ ӗҫӗсене вӑл хӑйӗн рисунок енӗпе кӑтартать. Хӑйне вӑл, конечно, живописец тет. Анчах та унӑн вӗрентекенӗ ӑна график тесе шутлать. Елена Карнаева вӗрентекен Мария питӗ пултаруллӑ хӗрача пулнине палӑртать. Ҫут ҫанталӑк талантне панӑ ӑна, эпир аталантарса кӑна пытӑмӑр, пӗлтерет Елена Ивановна. Мария Данилова ӳнерҫӗ пулма тӗллев лартнӑ. Вӗрентекен хӑҫан та пулин унӑн уйрӑм куравӗнче пулса курма ӗмӗтленет. Вӑл питӗ те пултаруллӑ, ӗҫчен. Кашни хӑйӗн ӗҫне вӑл пӗтӗм чунне хурса кӑтартать пире пурне те. Пӗр вӑхӑт пирӗн ҫакӑнта шкулта пӗрремӗш этажра Машӑн хӑйӗн выставка пулса иртрӗ. Вӑл нумай вӑхӑт ҫур ҫула яхӑн пирӗн шкулта пулчӗ. Пирӗн пата питӗ нумай ачасем килеҫҫӗ, шкулсенчен, ача сачӗсенчен. Вӗсем ҫав ӗҫӗсене питӗ курма хаваслӑ. Раҫҫейри пултаруллӑ ҫамрӑксем конкурса кӑҫал 960-ӑн хутшӑннӑ. Ӑна кашни ҫулах йӗркелеҫҫӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – ӳнер вӗренӳ тытӑмне аталантарасси, ӳнер шкулӗнче вӗренекенсене тӗрев парасси. Чӑваш Ен тӗп хулинче «Ҫӗрулми 2023» курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта конференцисем, ҫавра сӗтелсем иртеҫҫӗ, килӗшӳсем алӑ пусаҫҫӗ, вӑрлӑх валли паха ҫӗрулми туянаҫҫӗ. Курава хутшӑнма ҫӗршыври 22 регионти 93 предприяти кӑмӑл тунӑ. Беларуҫ Республикинчен пӗрлешӳсем те ҫитнӗ. Куравра 810 лапам ӗҫлет. Ҫӗрулмипе пӗрлех кунта им-ҫам туянма, техникӑпа паллашма та май пур. Чӑваш Ен иккӗмӗш ҫӑкӑр туса илес, ӑна пухса кӗртес, унран тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлес тӗлӗшпе малалла кайнине, производство калӑпӑшне ӳстерме никӗс хывни ҫинчен калаҫрӗҫ курава хутшӑнакансем. Кун пек выставка пирӗн ҫӗршывра тек ҫук. Кӑна ӗнтӗ пӗтӗм экспертсем калаҫҫӗ кун пирки. И нумайӑшӗ ку выставкӑна хӑйсен регионне туртса кайма тӑрӑшаҫҫӗ. Но ҫӗрулми туса илекенсем пирӗн ҫӗршывра пурте калаҫ ҫук. Чӑвашсем анчах ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн тӗллевсенчен пӗрин пирӗн вырӑнӗ кӑна пултӑр лайӑх ирттерме. Пире ют ҫӗршывран вӑрлӑх пама пӑрахсан та хамӑр та пурӑнма пултаратпӑр. Санкцисем только вӑйлатса кӑна пыраҫҫӗ пире. Тӗрлӗ ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗпе паха вӑрлӑх туса илессипе расна ӗҫлӗ тӗлпулусем иртрӗҫ, хутшӑнусене ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак курава эпир ирттеретпӗр 15-мӗш хут. Ҫакӑнта 15-мӗш хут Раҫҫей шайӗнчен килеҫҫӗ 30 ытла регион. Пирӗн Раҫҫейре та ҫӗрулми туса илекен 35 регионсем. Ҫамрӑки шутлатпӑр ҫак Чӑваш Республикинче ҫак курав питӗ лайӑх иртет тесе. Кӑҫал калас пулсан пирӗн тӑхӑр виҫӗ экспонент. Вӑл 22 регионтан килнӗ. Тата килнӗ ҫак Белоруссинчен тепӗр виҫӗ предприяти. Платформӑлла ҫакӑнта пирӗн вӗт-ха курав вӑл темиҫе мӗнрен тӑрать вӑл. Вӑл хӑй куравӗ, выставка тепре вырӑсла. Ҫакӑнта пирӗн наука енӗпе конференци ҫавра сӗтелсем пулаҫҫӗ. Тата ҫакӑнта техника куравӗ пулать. Аграрисене патшалӑх тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшать. Курава хутшӑнакансем кашнинчех килекенсене ҫӗнӗлӗхпе тӗлӗнтересшӗн. Ҫураки валли хатӗрлентӗмӗр. Эпир ҫакӑн пекех пирӗн Чӑваш Республикин субсидировани программинче усӑ куратпӑр, хутшӑнатпӑр. Ҫак техника вӑл пирӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене валли 40 процентлӑ субсидипе килет. Кам икӗ направленипе растениеводствӑпа е животноводствӑпа ӗҫлет пулсассӑн 45 процента тарин субсиди илме пултараҫҫӗ. Специально курава валли илсе килтӗмӗр Белоруссинчен самоходный косилка. Вӑл ӗнтӗ пирӗн республикӑра питӗ лайӑх усӑ кураҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн раздельный уборкӑра та усӑ курӑнать е выльӑх апачӗ хатӗрленӗ чухне усӑ кураҫҫӗ. Ку техника питӗ хӑватлӑ шутланать, 210 лаша вӑйӗ. Унӑн хакӗ 12 миллион тенкӗ. Патшалӑх программипе усӑ курса 5 миллион тенкӗне каялла тавӑрма пулать. Курав пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗччен ӗҫлет. Республикӑра пурӑнакансем унта вӑрлӑх валли ҫӗрулми туянма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков, Бахтияр Велиев. Кашни пахчаҫӑ тухӑҫлӑ та пуян ҫимӗҫ туса илес тесе тӑрӑшать. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесен ҫӗр пулӑхлӑхне лайӑх шайра тытса тӑмалла. «Ҫӗрулми» куравра иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн тӗрлӗ сорчӗпе пӗр танах им-ҫам та туянма май пур. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Игорь Грациллӗ фермер ҫулсеренех пахчаҫӑсене паха йышши удобренипе савӑнтарать. Паян та унӑн таварне туянас текенсем республикӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен ятарласа Шупашкара ҫитнӗ. Кашни ҫул выставкӑна килеп, пиллӗкмӗш ҫул. Кунта ҫав тери интереслӗ ҫӗрулми сорчӗсене кӑтартаҫҫӗ, тӗрлӗрен удобренисене, экологически таса удобренисем. Вӗсенчен пӗри вӑл биогумус. Паян та илес терӗм, пӗлтӗр те илнӗ. Биоэксперт биогумус, кали, азот, фосфор, тимӗр тата ытти микроэлементран тӑрать. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗ ӳсен-тӑрана вӑй парать, унӑн ҫимӗҫне тутлӑ та паха ҫитӗнтерет. Грациллевсен суту-илӳ сентри ҫинче кӑҫал тепӗр ҫӗнӗ продукци пур. Вӑл шӗвӗ им-ҫам. Унӑн тухӑҫлӑхӗ ыттисенчен самай лайӑхрах. Вӑл нумайлӑха ҫитет. Пӗр литр ҫурӑ им-ҫампа пӗр гектар ӳсен-тӑрана хушма вӑй пама пулать. Питӗ лайӑх препарат. Усӑ курма юрать. Илӗр, туянӑр, усӑ курӑр. Пӗр хими ҫук унта, ӗҫлеме пулать. Грациллев хресчен-фермер хуҫалӑхӗ туса кӑларакан им-ҫама Чӑваш Ен ҫыннисем ҫеҫ мар, Тутар, Мари республикисенче тата Чулхулара пурӑнакансем те туянаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӑна Китай Республикинчи Тайвань хулине те ӑсатаҫҫӗ. Продукцие туянас текенсене «Ҫӗрулми 2023» кураври 30-мӗш павильонра кӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех им-ҫама «Валберес» маркетплейсра та илме пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Сунтовская, Павел Ритков. Ред Скарлетт, Коломбо, Ривьера, Гала, Самбо. Слава картофелю агрофирмӑра паян 700 гектар ҫинче ҫӗрулмин тӗрлӗ сорчӗ ҫитӗнет. Ку хуҫалӑх иккӗмӗш ҫӑкӑрпа 20 ҫул майлӑ ӗҫлет. Пирӗн хуҫалӑхра 250 гектар ҫинче семена вӑрлӑхӗ тепӗр улма вӑрлӑхӗ туса илетпӗр. 450 гектар ҫинче туса илетпӗр продовольственный улма. Ытларах семена пирки калас килет. Паянхи выставкӑра семена ҫине тӑрӑнса ытларах ун пирки калаҫмалла тесе шутлатӑп эпӗ. 250 гектар ҫинче ӳстеретпӗр пулсассӑн пирӗн тухӑҫлӑхӗ 7 пине яхӑн пуҫтарса кӗртетпӗр. Пысӑк тухӑҫлӑ, тутлӑ, вӑрах упранать, чир-чӗр ҫӗнтереймест. Хуҫалӑхра ҫитӗнтерекен ҫӗрулми вӑрлӑхӗсем пирки ҫапла палӑртмалла. Юлашки ҫулсенче кунти ӗҫченсем ир пулакан «Гулливер» сортпа тӑрӑшаҫҫӗ. Паян вӑл хуҫалӑхӑн сутмалӑх 400 тонна таран та пур. Ун ҫинчен калас пулсассӑн российский сорт пӗрремӗшӗ, иккӗмӗшӗ ҫак патшалӑх пулӑшнине пула 70% таран сельхозпредприятисене парса государство каялла возвещать тӑвать тетпӗр ӗнтӗ, каялла парса пулӑшать. Ҫавӑнпа та калас килет, пирӗн хамӑрӑн хуҫалӑхсене кам улмапа ӗҫлес тет, питӗ выгодно тетпӗр, питӗ тупӑшлӑ улма сорчӗ Гулливер пирӗнрен хуҫалӑхран туянма пулать. Пысӑк пахалӑхлӑ вӑрлӑх хатӗрлемелле. Ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ агрофирмӑра. Ҫӗнӗ сортсем кӑларассипе те тимлеҫҫӗ хуҫалӑхра. 2017-мӗш ҫулта кунта ҫӗрулмине микроклоналлӑ мелпе йышлӑлантаракан лабораторине уҫнӑ. Микрокалчасене Мускавран Лорх ячӗллӗ ял хуҫалӑх институтӗнчен илсе килеҫҫӗ. Пирӗн лабораторинче Красомещера, Пламя, Метеор, Ривьера микрокалчасем ӳсеҫҫӗ. Вӗсене ӳстерме пирӗн ятарлӑ пӳлӗм пур, фитотрон теҫҫӗ пирӗн. Вӑл фитотронта эпир тытатпӑр. Микроклимат тытмалла пирӗн, нӳрӗклӗх пирӗн. Аллӑпа ҫитме таран нӳрӗклӗх кирлӗ. Сывлӑш температури ҫирӗмпе 23 градус таран кирлӗ. Мускавран илсе килнӗ микрокалчасене нумайлатаҫҫӗ. Вӗсене икӗ тапхӑрпа теплицӑна кӑлараҫҫӗ: ака тата утӑ уйӑхӗсенче. Ҫулталӑкра 50 пин пӗчӗк калча теплицӑра ҫитӗнет. Ун хыҫҫӑн супер-супер элита вӑрлӑха хире ятарлӑ вырӑна лартаҫҫӗ. Пробиркӑран пуҫласа пӗрремӗш поколенири вӑрлӑх сутлӑха кайиччен 5 ҫул иртет. Юлашки ҫулсенче «Слава картофелю» агрофирмӑра ҫулталӑкне 25 пин тонна иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илеҫҫӗ. Кунта вӑрлӑх та, ҫимелли ҫӗрулми те. Вӗсене Чӑваш Енри, Раҫҫейри хуҫалӑхсемсӗр пуҫне чикӗ леш енне те ӑсатаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Тавралӑха илем кӳрекен ӳсен-тӑран сутакан «Ивушка» павильон ҫывӑхӗнче ҫын уйрӑмах нумай. Кунта тутипе тӗлӗнтерекен ҫырлан калчине, илемӗпе савӑнтаракан савӑт ҫинче ӳсекен чечеке тата тӗрлӗ йышши вӑрӑ, тӗм, пылак ҫимӗҫ туянма пулать. «Ивушка» питомник хӑйӗн ӗҫне 15 ҫул каялла пуҫланӑ. Паян унта тутлӑ шӑршӑллӑ, сывлӑха усӑ кӳрекен курӑксенчен пуҫласа абрикоспа персик тӗмӗсем таранах ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫынсене сутиччен хамӑр патӑрта ӳстерсе пӑхатпӑр. Вӗсем пирӗн патӗнче мӗнле хӗл каҫаҫҫӗ-ши, ҫавӑн пекех мӗнле хитрелӗхӗ, мӗнле вӗсен, мӗнле тӗс улӑштарма пултараҫҫӗ, тӗс те улӑштараҫҫӗ ӳсен-тӑран. Чечексем тӗрлӗрен тӑпра ҫинче ӳстерни, ӳстерсессӗн вӑт ҫавсене эпир ҫав ыйтусене тӗп вырӑна хуратпӑр. Ивушка савӑт ҫинче ӳсен-тӑран ҫитӗнтерекен республикӑри пӗртен-пӗр питомник шутланать. 2022-мӗш ҫулта унӑн бренчӗ те йӗркеленнӗ. «Дашина лукошко» ятпа тухса тӑракан пылак, усӑллӑ ҫимӗҫсене Чӑваш Енре пурӑнакансем юратсах туянаҫҫӗ. Эпӗ пастила тутанса пӑхрӑм. Питӗ тутлӑ, сахӑр унта ҫуккӑ. «Ивушка» питомник ӗҫченӗсем яланах аталанура. Малашлӑхра вӗсен сентрисем ҫинче ҫӗр ҫырлинчен тата хӑмла ҫырлинчен авӑртса тунӑ ҫӑнӑха та курма пулӗ. Вӗсенчен кукӑль тавраш пӗҫерме, компот вӗретме те пулать иккен. Питомникра ӳстерекен ытти таварпа куравра пуш уйӑхӗн 3-мӗшӗнче те паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Юрий Марков. Буйский хими завочӗ 30 ҫул майлӑ им-ҫам тӑвассипе тимлет. «Химлюкс» тулли мар яваплӑ пӗрлешӳ ку заводпа 13 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Пысӑк пӗрлешӳре «Хелатом» шывра ирӗлекен им-ҫампа тӑрӑшаҫҫӗ. Раҫҫейӗпе те ҫак енпе ӗҫлекен пӗртен-пӗр пӗрлешӳ. Ку им-ҫампа ӗҫлеме ятарласа техника е хатӗр кирлӗ мар. Ҫавӑнпа та ҫӗрпе ӗҫлекен пур ҫын та унпа усӑ курма пултарать. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем им-ҫам пахалӑхне туйса курнӑ та. Эпир ҫак Буйский минеральный удобренипе питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Акварин текен минеральный удобренисем унта тӗрлӗ химический веществосемпе улма ҫине эпир усӑ курса тӗрлӗрен минеральный удобренисем усӑ куратпӑр. Питӗ качественный удобрени тесе каламалла. Вырӑнлӑ усӑ куратпӑр семенной участоксем ҫинче те, и продовольственный участоксем ҫинче те. Химлюкс пӗрлешӳ органоминераллӑ им-ҫампа та ӗҫлет. Торф тата минераллӑ тӑварсен хутӑшне Раҫҫейре тек пӗр пӗрлешӳ те тумасть. Шӑпах ҫак им-ҫам ҫӗрулми ҫӗнтерекенсем валли те. Вӑл тымара ҫирӗплетет, ҫав вӑхӑтрах ҫӗре пулӑхлатма май парать. Химлюкс пӗрлешӳ аталанса пырать. Кӑҫал вӗсем ака уйӑхӗнче Буйский хими завочӗпе пӗрле Чӑваш Енре сутупа ӗҫлекен пӗрлешӳ уҫаҫҫӗ. Кирлӗ им-ҫама шыраса тата тавара кӳрсе килнӗ чухне вӑхӑт ирттермелле мар. Ҫывӑхрах тата йӳнӗрех туянма май пултӑр. Ҫак тӗллевпе уҫаҫҫӗ те регионти склада. Вӑл вара Чӑваш Республикинче ҫеҫ мар, Чӗмпӗр облаҫӗпе Мари Эл Республикине те им-ҫампа тивӗҫтермелле. Тулли информаципе Буйский хими завочӗн сайтӗнче паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Милена Алексеева, Юрий Марков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.